Ajde. Gremo kontakta, otac Tadeo, Dođite gore pa da vas slikam. mia che era meso. Also ich sag's, wie es ist. Das Wetter sieht gerade schon wieder ein bisschen komisch aus. Alter, guck dir mal bitte das Programm an. Yes? Yes, okay, no. Deleite. Ich gucke mal kurz, wo wir überhaupt